Кассӑн-кассӑн ҫумӑр ҫуса иртни ҫӗр ӗҫченне самай чӑрмантарать. Чӑваш Енре паян 11 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илессипе пуҫ ватмаҫҫӗ. Хальлӗхе 578 пин тонна тӗш тырӑ тӗшӗленӗ. Вырма вӗҫленсе пырать пулин те хуҫалӑхсенче ӗҫлемелли чылай. Ҫӗр улми кӑлармалла, пахча ҫимӗҫ пухмалла, кӗрхисене акмалла. Алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Ҫар ӗҫченӗ хӗвеллӗ ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшать. Сӑмахран, паянхи кун тӗлне 1400 яхӑн гектар ҫинче ҫӗрулми пухса илнӗ. Етӗрнесемпе тӑвайсемсӗр пуҫне пур районта та халӗ ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе 25 пин тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Патӑрьелсен, Вӑрнарсен, Канашсен, Куславккасен, Каҫалсен, Вӑрмарсен, Елчӗксен пухса илнӗ лаптӑкӗсем 100 гектартан та иртеҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Гектартан 183 центнера яхӑн тухса пырать. Тӑватӑ районта хӑмла татаҫҫӗ. Етӗрнесем пуҫаруллӑрах. Вӗсем тата Вӑрнарсемпе Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем 47 ытла гектар ҫинче симӗс ылтӑн татнӑ. Хӑмла гектартан вӑтамран 15 центнер ытла тухса пырать. Вӑрмарсен кӑтартӑвӗ тата пысӑкрах, 18-па танлашать. Кӗрхисене те вӑхӑтлӑ акмалла. Республикипе хальлӗхе 80 пине яхӑн гектар ҫинче ырашпа тулӑ акнӑ. Ку палӑртнин 76 проценчӗ. Канашсемпе Сӗнтӗрвӑррисем кӗракине вӗҫленӗ. Шӑмӑршӑсем вара кирлин ҫуррине те пурнӑҫламан-ха.